juga jangan lupa mengklik tombol subscribe. Terima kasih. Selamat menonton. Teman-teman, jadi caranya amannya jadi topik jadi ada di videonya gimana mah? Gimana dek? Gak mainannya ini sekarang nggak beli di Shopee sama Lazada. Oh gitu. Belinya di Alfamart. Oh. Dan ini Ngomongnya kecepatan. Ngomongnya kecepatan. Buahnya itu di apa? Oh, belinya dua-duanya di Alfamart. Mana coba lihat. Ini tuh. Kalau ini apa? Itu? Oh ini mah hadiah dari ini ya stempel belanja Alfamart. Mana dulu mau dibuka nih? Ini dulu lu cuma Oke. punya. Ini teman-teman Barbie nih Barbie. teman-teman. Bibi yang ada di Alfamart itu ya? Iya. Kemarin tadi mau yang nari itu tapi putusnya buat beli yang ini. Tunggu dulu ya. Ini wah ini ada karet. Oh, bagus ya bahannya ya. Bahannya plastiknya karet gitu ya. Karet bagus elastis dia. Ini sepertinya sih yang Barbie Tapi yang asli ya. asli sih seperti. Oh, Mama bilangnya ada itu yang buat nempelnya. coba lihat. Itu nanti dipajang, dimainin. Jangan dipretelin lah ya. Mama jangan dibuka-buka ya. Mama juga banyak dulu koleksi Barbie-nya. Banyak tadi ada temennya siapa aja sih? Ada berapa macam nggak ada Itu deh? ada 3 macam. Ada yang kulitnya hitam. Paling cici itu dia Terus nih. ada yang boneka bayar apa pakai baju ini. Lihat dong. Nari, Baju main nari, nari. balet. Oh, balet. Ya teman-teman batu itu rambutnya. Iya, balet. Coba depannya mau lihat. Aja mau rambutan kayak gini teman-teman. Mukanya belum kelihatan sama teman-teman. Oh, gitu. Itu ada sepatunya loh teman-teman. Kita Tuh. kita jemput enggak? Enggak kita lah. Teman-teman tuh rambutan kayak gini. Bisa Kayak dipakai gitu. sepatunya, tapi jangan dipretelin ya. Bisa tapi nggak usah. Ini aja mau rambutan kayak gini teman-teman. Mau rambutan kayak gini teman. Barbie-nya cantik banget ya. Teman-teman. Iya. Tadi kayak gini rambutnya. Warna apa itu? Warna tuh aja. Hari itu cici. Dan ini teman-teman tadi coba apa ya? Coba lihat ini kayak Teman-teman, gini. ayo teman-teman. Tunggu sebentar ya. Bentar ya. Ini bahannya bagus loh teman-teman ini. Tuh. Nah ini yang kedua apa nih? Kalau kita lihat tuh ini adalah collectible stationer set untuk tempat naruh pensil pulpen gitu deh dari Putri Disney. Kita lihat ya kita dapat karakter apa ya? Oke. Adelia dapat karakter apa nih? Mama bukain ya. Oke. Jeng jeng. Wah. Princess Belle. Oh, Princess Belle. Beauty and the Beast. Ini teman-teman Princess Belle. Kita balik Belle. masangnya. Ini ada yang Oh, iya. yang motor itu. Dan ya pantai dan Iya yang Beauty and the Beast yang monster besar itu kan dia pangeran yang dikutuk. Wow. Bentar ya. Nih teman-teman begini aja nih. Ini untuk naruh-naruh apa-apa gitu. Bagus ya. Itu hadiah Princess ya. Belle. Iya ini hadiah di Alfamart yang dapat stempel harus 5. Kalau lebih 15 kita nggak perlu bayar, nggak perlu tembus. Oh jadi kalau Jadi gratis kalau 15 stempel. Oh gitu. iya teman-teman nanti beli tota-tota. Tota-tota itu apa ya? Belinya di sini tuh dah sih. Itu yang ada apa nanti teman-teman yang ada lop-lopnya. Oh gitu. Itu dia mama dia ambilin dulu ya teman-teman. Iya. Kalau lihat dong boneka Barbie-nya Ya dulu tuh kan. lucu banget. Terus ininya bagus. Ini teman-teman tutup ini. Oh ada coklatnya. Cadbury. Ya. Ini
Barbie-nya bisa duduk loh. Oh iya. Tapi ininya kelihatan. Bagus banget ya bonekanya ya. Ini rambutnya bagus ya. Ini bisa diikat juga teman-teman. Gitu. Oke. Itu boneka Barbie-nya berapa deh? Nggak tahu, aja lupa teman-teman. 9.900. Cuma Cica put, 70.000 kurang 100 cuma rupiah. Cica putar ini yuk. Teman-teman, sampai di sini dulu video ada dia kali ini. Sampai ketemu lagi di video ada dia berikutnya. Dadah. Dadah. Teman-teman, Jangan lupa di teman-teman tolong, teman-teman subscribe. tolong ini babynya aja yang subscribe ya. Ya. Jangan lupa di subscribe.